Funciones de varias variables, regla de la cadena. Recordemos la regla de la cadena para una función diferenciable real de variable real. En ese entonces considerábamos una función de r en r, digamos w igual a f de x, una función diferenciable, y vamos a suponer que x es una función diferenciable de otra variable independiente, digamos t. Entonces sabemos que w es una función diferenciable de t y el diferencial de w se puede calcular mediante la derivada de w con respecto a t es igual a la derivada de w con respecto a x por la derivada de x con respecto a t. En este caso tenemos que w depende de x y x depende de t. Y así recordemos que la regla nos relacionaba, digamos, la derivada de w con respecto a t como la derivada de w con respecto a x por la derivada de x con respecto a t, o lo que nosotros llamábamos comúnmente por la derivada interna. Por ejemplo, si consideramos w igual al seno de x cuadrado, x igual al coseno de t, entonces w es una función diferenciable de x y x es una función diferenciable de t. Y además, aplicando la regla de la cadena, tendríamos que w es una función diferenciable de t con lo siguiente, ¿ok? Podemos verlo, la derivada de w con respecto a t, aplicándolo de esta manera, sin evaluar en el coseno de t, sería la derivada del seno cuadrado del coseno de x por la derivada interna que es el coseno de x, por la derivada con respecto a t del coseno de t, que es menos seno de t. El seno de x por coseno de x sabemos que es el seno del ángulo doble, aquí nos quedaría menos y sería seno de 2x por seno de t, pero x sabemos que es el coseno de t y por lo tanto nos queda menos 2 seno de 2 coseno de t por el seno de t. Si lo hacemos de manera directa, esto sería 2 seno del coseno de t por la derivada del seno, que es el coseno del coseno de t, por la derivada interna, que es el seno de t, que es menos seno de t. Entonces, la idea es tratar de generalizar la regla de la cadena. Y para eso tenemos lo siguiente. La regla de la cadena de una variable independiente. Es decir, tengo una función que depende de dos variables, x y tenemos que x depende de t y y depende de t. Son funciones diferenciables, tanto x como y, funciones diferenciables de t. Entonces w es una función diferenciable de t y podemos decir que la derivada de w con respecto a t es la derivada parcial de w con respecto a x por la derivada ordinaria de x con respecto a t más la derivada parcial de w con respecto a y por la derivada ordinaria de y con respecto a t. Esto lo podemos recordar de la siguiente manera. La derivada w depende de x y de y, pero a su vez x depende de t y y depende de t. Con respecto a x podemos sacar la derivada parcial de w con respecto a x y con respecto a y podemos sacar la derivada parcial de w con respecto a y. Pero como x depende de una sola variable, lo único que nos queda es la derivada ordinaria de x con respecto a t y aquí la derivada ordinaria de y con respecto a t. Entonces este árbol nos ayuda a pensar en esta derivada. Entonces sería la derivada de w con respecto a t sería la derivada parcial de w con respecto a x por la derivada de x con respecto a t más la derivada parcial de w con respecto a y por la derivada de y con respecto a t.
Entonces, en un ejemplo particular, si tenemos f de x y igual a x cuadrado y x de t igual a e a t y y de t igual al seno de t, entonces tenemos w depende de x y depende de y. W depende de x y depende de y. Y a su vez, x y y dependen de t. ¿Quién sería la derivada de w con respecto a x? Sería 2x por y. 2x por y. ¿Quién sería la derivada de w con respecto a y? Sería x al cuadrado. La derivada de x, la derivada ordinaria de x con respecto a t sería e a la t, mientras que la derivada de y con respecto a t sería coseno de t. Utilizando la fórmula, entonces tenemos que la derivada de w con respecto a t sería 2x por e a la t más x cuadrado por el coseno de t. ¿Okay? La derivada parcial de w con respecto a x por la derivada ordinaria de x con respecto a t más la derivada parcial de w con respecto a y por la derivada ordinaria de y con respecto a t. Hacemos las respectivas sustituciones y sustituimos la x por t, la x en función de t y la y en función de t, y nos quedaría 2 e a la t por seno de t más e a la 2t por el coseno de t. En el anterior ejercicio, la idea es utilizar la regla de la cadena sin hacer la sustitución directa del x cuadrado como e a la 2t y del y como el seno de t. La idea es utilizar la regla de la cadena. Por ejemplo, si f de x y es seno de x o seno de y, x de t es raíz de t y y es igual a 1 sobre t, estas señoras son funciones, las derivadas parciales existen, ¿ok? Son funciones diferenciables, ¿ok? Y estas son funciones diferenciables, esta es función diferenciable de t y esta es una función diferenciable de t. Entonces tenemos que z va a depender de x y de y a su vez x depende de t. Y aplicando el teorema tenemos que esta ecuación y sabemos que la derivada de z con respecto a x sería coseno de x por coseno de y. La derivada de z con respecto a y, aquí es y, ¿okay? Aquí es y. Con respecto a y sería menos seno de y, que es el que aparece aquí. Y la derivada de x con respecto a t es 1 sobre la raíz de t menos 1 sobre la raíz de t. Y la derivada de y con respecto a t es menos 1 sobre t cuadrado. Bien, entonces, bueno, llevamos a mínima expresión. ¿Okay? Y ya esto es carpintería. Bien. En este caso, en el caso de que w sea una función que tiene 3 variables, ¿ok? Que es una función real de 3 variables, diferenciables, ¿verdad? Y tenemos que x, y y z son funciones diferenciables de t. Entonces, w es una función diferenciable de t y la derivada de w con respecto a t sería eso. La derivada de la función con respecto a x, bueno, podemos hacer el diagrama. W depende de x, de y y de z, x depende de t, y depende de t, z depende de t. Consideramos las derivadas parciales de w con respecto a x, con respecto a y, con respecto a z, y las derivadas ordinarias de x con respecto a t, la derivada ordinaria de y con respecto a t, y la derivada ordinaria de z con respecto a t. Sustituimos y eso nos daría la derivada parcial de w con respecto a t. Por ejemplo, si w es igual a 5x cuadrado por y a la 3 por z a la 4,
La derivada de w con respecto a x sería 10x por y a la 3z a la 4. La derivada de w con respecto a y sería 5x cuadrado, 3y al cuadrado por z a la 4. Y la derivada de w con respecto a z sería toda esta expresión queda igual, 4zx al cubo. Y sustituimos en la expresión. Entonces nos queda de la siguiente manera. ¿Ok? Aquí sería 10x, la derivada sería 2t, este es 3t cuadrado y este es 5 a la 4, 5 por 7 a la 4, y nos queda de esta forma. ¿Ok? Entonces 10x, lo demás igual, 2t, luego 5x cuadrado, derivo 3y al cuadrado, por eso está aquí, z a la 4, por la derivada de este que es 3t al cuadrado, más la derivada con respecto a z, esta expresión queda igual, aquí quedaría 4z al cubo, por la derivada de z con respecto a t, que es 5t a la 4. Ok, vamos a suponer que z tiene esta expresión,